Ayun oh, bigyan natin ng sticker. Shout out. Okay. Ayun na, oh. Boss. Picture. Oh, sige po. Ayun oh, shout out kay Idol Allen Merly. Yan ba yan? O, bigyan nyo sa kasama nyo na. Ayan. Ano? Saan kayo punta? Pauwi na po. Pauwi na. Sige po ha. Ingat-ingat ho ha. Okay.